Tere päevast, mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja tänases videotunnis me räägime aritmeetilisest jadast. Aga me alustame kõigepealt üldisemalt siis jadadest ja vaatame mõningaid arvujadasid. Nüüd, kui te vaatate seda arvujada, siis siin on suhteliselt keeruline märgata mingisugust seaduspärasust. Et kuidas need arvud nüüd üksteise järele on kirjutatud, see ilmselt jääbki meie jaoks mõistatuseks, nii et kes tahab aga katsetada, siis loomulikult võib seda teha. Kui me vaatame ka järgmist arvujada, siis me märkame, et näete kahe järjestikus arvu vahe on kogu aeg 6. Nii et need arvud saadakse nii, et eelmisel arvule liidetakse siis 6 juurde, alates teisest liikmest. 2 liita 6, 8. 8-le liidame 6, saame 14, liidame 6, 20 ja 26. Nüüd vaatame siin. Näete, siin on tegemist nüüd sellise jadaga, mille puhul siis jada liikmed lähevad järjest väiksemaks, aga näete, reegel on sama, et me liidame kogu aeg juurde miinus 5. Nii et see teine ja kolmas arvu jada on saadud ühesuguse reegli järgi. Nüüd vaatame järgmist arvujada. Siin juurde liidetud ei ole, sest kui me liidaksime 8 juurde, saame 16, aga liidame 8, saame 24, aga näete, meil on 32. Aga pange tähele, 16 jagatud 8-ga on sama, mis 32 jagatud 16-ga on sama, mis 64 jagatud 32-ga. Nii et järelikult me saame uusi liikmeid nii, et me eelmise liikme korrutame siis 2-ga. Ja vaadake siin. Siin me korrutame arvuga miinus 2. 8 korda miinus 2 on miinus 16. Korrutame miinus 2-ga, saame 32. Korrutame miinus 2-ga, saame 64 miinusega siis. Ja. Ja nüüd vaadake seda viimast jada. Siin 64 on esimene liige, korrutame 0,5-ga, ehk jagame lihtsalt 2-ga. Saame 32, korrutame 0,5-ga, korrutame 0,5-ga, korrutame 0,5-ga ja näete, need jada liikmed lähevad järjest väiksemaks. Nii et meil on siis väga erinevaid jadasid praegu siin pildi peal, 6 erinevat jada. Esimese jada kohta me ütle midagi, sest see on meie jaoks mõistatus. 2 järgmist on aga sellised, mille kohta me ütleme, et tegemist on aritmeetiliste jadadega, sest et iga liige alates teisest saadakse siis eelmisele liikmele mingi arvu juurde liitmise teel. Ja 3 viimast on geomeetrilised jadad, kus siis iga liige alates teisest saadakse eelmise liikme korrutamisel mingi konstandiga. Ja vaatame siis jada. 2, 8, 14, 20, 26. Me paneme tähele, et kogu aeg on juurde liidetud 6. Näete, 2-le 6, 8, siia 6, siia 6 ja siia 6. Nii et me ütleme siis, et jada esimene liige on 2 ja jada vahe, ehk kahe järjestikuse liikme vahe on võrdne siis 6-ga. Nii et näete, jada vahe saadakse nii, et teisest liikmest lahutatakse esimene liige. Aga loomulikult me võime ka kolmandast liikmest lahutada teise, neljandast liikmest lahutada kolmanda ja need vahed on täpselt siis kõik samasugused. Nii, ja nüüd siis 2 olulist valemit, mida me siis aritmeetilise jada puhul peame teadma. Esiteks jada üldliikme valem. Selle valemi abil saame me kätte siis selle jada ükskõik missuguse liikme, asendades n-i mingisuguse naturaalarvuga, näiteks võtame, et n on 100, no siis saame kätte 100. Liikme. Ja esimese n-liikme summa arvutamiseks me võime kasutada kahte valemit. See tagumine valem on muidugi loomulikult natuke lihtsam. Me võtame esimese ja viimase liikme, liidame kokku, jagame 2-ga ja korrutame liikmete arvuga. Kui meil aga viimast liiget ei ole teada, siis me selle a-indeksiga n
asendame üldliikme valemist, näete siin selle parema poolega, ja kasutame siis seda esimest valemit. Aga nende kohta kohe ka näiteb. Leiame siis selle arvujada 100. Liikme. Nii, n on 100. Näete, valem on olemas siin. N on 100, nii et A1 on meil 2. 100 miinus 1 on 99 ja jada vahe on 6. Nii et jääb meil üle vaid teha see arvutamine siin ja me saame teada, et 100. Liige on 596. Nüüd kui me tahame esimese 100. Liikme summat teada saada, kuna me teame nüüd esimest liiget, see on 2, me teame 100. Liiget, see on 596, siis me saame näete selle summa valemit siin kasutada. Asendame arvud siia valemisse ja saame teada, et 100. Liikme summa on 29 900. Võtame nüüd siis ühe eksami ülesande. Jada vahe on 25, seitsmes liige on 195. Näete. Ja küsitakse esimese 7 liikme summat kõigepealt. Kasutame jada üldliikme valemit. Ja näete, kuna 7. Liige meil teada ja jada vahe on teada, siis me saame loomulikult kätte esimese liikme. Nii et näete, üldliikme valemiga arvutame ära esimese liikme. Ja pärast seda, kui meil esimene liige on leitud, saame me loomulikult need arvud panna siis summa valemisse ja saamegi siis 7 liikme summa teada. Ja see tuleb meil kokku 840. Nii et midagi pikemalt siin mul seletada ilmselt ei ole vaja, aga kui nüüd keegi ei saanud aru, et siis vaadake rahulikult üks kord veel üle. Nüüd teine küsimus on natukene keerulisem. Mitmes liige selles jadas ületab esimesen arvu 5000? Ja leidke siis see jada liige. Selge, me lahendame ära siin selle esimese poole. Ja teise poole siis saate juba ise teha. Kõigepealt. Missugune jada liige siis, ehk mitmes liige ületab arvu 5000? Vaadake, võtame kasutusele üldliikme valemi. Me teame, et esimene liige meil olemas sellest jadast, selle me arvutasime välja. Nii, jada vahe on meil ka teada, näete, vahe on 25. Me saame kätte siis selle jada üldliikme valemi. A1 45. N-1 korda jada vahe. Nii, avame siin sulud, koondame sarnased liikmed. Ja kuna nüüd see liige peab olema siis suurem kui 5000, näete, siis tekitame sellise võrratuse. A-indeksiga n on suurem kui 5000. Ja nüüd lahendame selle lineaarvõrratuse. Ja me saame tulemuseks, et n on suurem kui 199,2. Aga see tähendab ju seda, et kuna n on meil naturaalarv, siis esimene naturaalarv, mis rahuldab seda võrratust, loomulikult on 200. Nii et järelikult 200. Liige on siis esimesena suurem arvust 5000. Ja nüüd loomulikult, kui te panete siin n asemele arvu 200, siis te saate selle liikme teada. Nii et seda arvutamist ma siin ei teinud. Küll aga te saate loomulikult kontrollida, et kui te panete n asemele nüüd 199, siis te näete, et see 199. Liige ei tule veel 5000, vaid tuleb natuke vähem. Nii et alati on võimalik siis teha ka selline kontroll. Nii et eksamitöös eriti ma selliseid asju loomulikult soovitan teha. Ja nüüd siis veel üks ülesanne, lugege rahulikult tekst läbi. Et võite panna video pausi peale. Aga meie kohe jätkame. Vaatame, loeme läbi nüüd selle esimese punkti. Ja me peame kõigepealt aru saama, kui pikk see periood on, mida üldse vaadeldakse. Näete, 2013 aasta esimesel kahel kuul. Järelikult hakkab pihta siis periood 2013 aasta jaanuariga. Ja lõpeb
2014 aasta detsembriga, see tähendab seda, et vaatlus all on meil siis 2 aastat ehk 24 kuud. Nii, n on 24, see on kuude arv. Ja nüüd vaadake, esimesel 2 kuul kulus siis näete toidukaupade ostmiseks, vot nii palju raha, 672,5 eurot. 2014 aasta märtsis aga 370 eurot. 2014 aasta märts on selle jada 15. liige. Ja nüüd siis, meil käes küsitakse, et kui palju kulus raha siis 2014 aasta detsembris, ehk küsitakse selle jada viimast liiget. Näete, meil on nüüd antud siin andmed ja tekitame siin võrrandisüsteemi. A1 on 2013 aasta jaanuar ja siis järgneb veebruar, ehk A1 ja A2 ma kirjutan, näete, A1 liita D. Ja saan 672,5. No see oli antud. 15. kuu on A1 plus 14 vahet. Ja nüüd te võite panna video rahulikult jällegi pausi peale. Siin see võrrandisüsteem lihtsalt nüüd lahendatakse, nii et ma ei hakka seda siin üle rääkima, kuidas me lineaarvõrrandisüsteemi lahendame. Aga igal juhul, näete, me saame siit võrrandisüsteemist kätte nüüd D, ehk selle jada vahe. Ja see tuleb 2,5 eurot siis, ehk iga kuu see pere kulutab 2,5 eurot rohkem võrreldes eelmise kuuga. Siit loomulikult me saame kätte A1, ehk siis 2013 aasta jaanuari kulu ja pole enam keeruline leida ka siis 2014 aasta detsembri kulu. Nii et näete, see arvutamine tegelikult ei ole keeruline, aga selleks, et seda nüüd kõike üksik asjalikult siis jälgida, võiksite panna rahulikult video siis pausi peale. Teine küsimus. Mitu eurot kulus siis perel keskmiselt ühes kuus? Sellel vaadeldud perioodil ehk siis 2 aasta jooksul. No üks võimalus kõige lihtsam on ilmselt see, et me lihtsalt leiame selle summa, mis siis 2 aasta jooksul kulus, jagame kuude arvuga ja ei olegi vaja rohkem siin midagi eriti keerulist siis teha. Nii et näete, 2013 aasta jaanuar, 2014 aasta detsember leiame siis kuu keskmise. Arvutame välja summa, 2 aasta jooksul toidukaupadele kulutatud summa tuleb meil 8730 eurot. Jagame nüüd siis selle summa 24-ga ehk kuude arvuga ja saame keskmiseks kuluks 363,75 eurot kuus. Nii et selline oli siis üks eksami ülesanne. Tõsi, seal oli üks kolmas küsimus veel. Aga selle ma jätsin seekord siit välja. Ja sellega ma siis aritmeetilise jada vaatlemise seekord ka lõpetan. Te võite leida siis lisaks ülesandeid minu kodulehelt või siis internetist. Aga seniks siis nägemiseni, olge tublid ja terved ja kohtume juba järgmistes videotundides.